shall speak your words in foreign lands, and all will understand. You shall see the face of God and live. Be not afraid. I go before you always. Come, follow me, and I will give you rest. Blessed are your poor, for the kingdom shall be theirs. Blessed are you that weep and mourn, for one day you shall laugh. And if wicked tongues insult and hate you, all because of me, blessed, blessed are you. Be not afraid. I go before you always. Come, follow me, and I will give you rest. Amen. Te Uea te Uea. Amen. Amen. Ara tutuo aio, ti a anga uaana ibukin kanoanga ae e a tia n weteia te Uea i aon te aba. Ti a uringa ni kabane ana kairua ake a tia ni karaoia bwa e a bane ni kaitiakia inanon ara tutuo aio. Ti a uringiia ana utu ake a tiku imwina, a nang anganaki te kukurei n taai nako mairoun te Uea. Bwa ngaira ikai ni kabane, iai bwa n taai nako ao iai tokin maiura. Tokin maiura aio ti na rin naba n ai arona. Bwa tera ae na riai n riki iroura ao inanoni maiura? Ti na kakoaua Iesu. Ngkai ti maiu ngaira i aon te aba, ti na tataro ibukiia tarira ao mwanera ake a tia n rimoara bwa a na kaitiakaki. Ao ngaira ti na kekeiaki n taua mwin ana taeka te Uea ni kakoaua i aon te aba ngkai ti maiu. Kanoanga ae e a tia ni kakoaua naba Iesu inanoni maiuna, inanon ana kekeiaki. E a tia ni kakoaua Iesu are boni ngaia te tiku te tei ni kakoaua. Ti a butiia riki n uaan ara tutuo aio bwa e a bane ni kaitiakia te Uea man mamaarana n aon te aba. Are ngkanne ana reta Bauro nakoia I-Biribi. Abara ngaira boni karawa bwa ti kariaia ma iai ara tia Kamaiu, are te Uea Iesu Kristo. Ao e na onika rabwatara ae makori aei, kaboraoa arona ma aron rabwatana ae mimitoka. Bwa iai mwaakana ni kona tautaekani bwaai ni kabane. E na taeka te Uea. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Boni ngai te manga uti ao te maiu, ane kakoauai ao e na aki mate. Hallelujah. E mairoumi te Uea. Karaoan te Euangkerio ae tabu mairoun Santo Ruka. E kangai Iesu nakoia ana reirei, Ke a bae nukami, ao ke a aura ami taura. Katotongiia aomata aika a taninga okin aia toka man te maiu. A na kauka te mataroa nakoina ngkana e roko maan karebwerebwe. A kabwaia tabonibai akanne ngkana e noriia te toka bwa a kakaonimaki tantani imwaina. Kaotia ma te koaua, e na kabaea nukana, ao e na kamwarakeia man touatiniia n te tatabemania. Ngkana e roko n te nukan bong ke tao imwina riki, ma e noriia n aroia anne ao a kabwaia. Uringa aei, ngke arona bwa e ata ana tai te tia ira n roko mataniwin te auti, ao e na aki kataua uruan ana auti. Ao ngkami, ngkami naba, a na tauraoi bwa e na roko Natin te aomata n te tai are kam aki iangoia. Ana taeka te Uea man te Euangkerio. Aio aron te inimaura n taai nako. E kabotaua ma aron te iniman maiun temanna ae te boki. Ngaira ngke ti moan iangoaki rikira irouia ara karo, ti riki inanon te biroto iroun tinara. Ao imwina ara aonnaba anne ti a kataia bwa ti a mena ia? Ti a otinako mani biroton tinara nako iaon te aonnaba aio, ao ti a maiu. Ti a ikawai, ti a ikeike, ti a mwaane, ti a unimwaane, ti a unaine, ao ti nori ana kamimi te Uea are e karaoi ibukira. Te maiu n taai nako e bitaki. Ao n tokin maiura, ti a manga motirawa man te maiu aei. Ti a riki bwa raneanea ngaira. N ai aron te bobo are e kan tatauaki bwa e raneanea ngkana e noraki irouia te koraki. Ngaira naba anne aroni maiura. N ai aron naba maiun kanonga n te tai aio. E tiaki nanokawaki bwa e aki tanira, ti aki manga nora ubuna, ma te bwai ae moan te kakawaki ke e a tia ni kakoaua Iesu inanoni maiuna, ao ngkai e a kukurei ma te Uea ae te Tiibubetei are e a butimwaea ma kaain karawa. Ao ngkana ti kakaonimaki n taai nako, e kakaonimaki n taai nako, kakoaua Iesu inanoni maiuna, ao tera are e karaoia ngkanne Iesu are te Tiibubetei ao te Uea ao te tia kamaiu are e taekinaki n te Euangkerio? E nangi manga touatina. E a touatina ngkai Nei Kanonga i karawa. Ibukina bwa e aera? Ibukina bwa e a tia ni kakaonimaki, e a tia ni kakoaua te Uea i aon te aba, ao ngkanne te tia kamaiu are kakaonimaki nakoina, ngaia e taekinaki n te tai aio, e nang teirake, e na kabaea nukana, ao e na mwananga n touatinna ma ni kamwarakea te bong ao n te ngaina. Ai anne naba arora. Ngkana ti teimatoa ni kakaonimaki ao ni kakoaua Iesu i aon te aba aio, ti a touatinaki naba n tokin te tai iroun Iesu, ana Tiibubetei te Atua, ngaia are taningaira bwa e na touatinira, ao e na angaia n taai nako te kukurei, te karatia, te bong teuana ma teuana, te maiu are ti bane n uaiakina. Ngaia are ti a bubuti n ara tuti aio bwa ake a kaitiaka kanonga man mamaarana n aon te aba, e bia naba buokira ngaira aika taani kekeiaki i aon te aba ae ti maiu imwina, bwa ti aonga ni kakoaua Iesu n ara mwakuri n tangira nakoia raora. Ti a uringiia riki ana utu ake a tiku imwina n te tai aio, bwa a bia kabebeteaki nanoia iroun te Uea are boni ngaia te manga uti ae taekinaki n te tai aio. Be not afraid. Come, follow me. Arona naba imwin te amwarake ae na tamangkoa ma ngkoa ti karaoia. E anganiia ana reirei ni kangai, Anaia ao nimma ni kakeitani. Boni mwakuri raraau ae raran te berita ae boou ae na aki tokina. N na kawawaeaki ibukimi ao ibukiia aomata nako ibukin kabwaraan. Ao N na karaoa aei bwa kanoan au. Are your poor, for the kingdom shall be Ti na kakoaua te miterio aei. Blessed are you that weep and mourn, for one day you shall laugh. And if wicked tongues insult and hate you, all because of me, blessed, blessed are you. E aki moa kaukaki riki taiaoka. And all will understand. You shall see the face of God and live. Be not afraid. I go before you always. Come, follow me, and I will give you rest. Blessed are your poor, for the kingdom shall be theirs. Blessed are you that weep and mourn, for one day you shall laugh. And if wicked tongues insult and hate you, all because of me, blessed, blessed are you. Be not afraid. Okira te tano te rabwata, ai arona rimoa ma te tamnei, okira te Atua are e roko mai irouna. Manga tataro, tataro Iesu ni kangai: Tamara are i karawa, e na tabuaki aram, e na roko ueam, e na tauaki am taeka i aon te aba n aron teuare i karawa. Be not afraid. And all